Election duty. Election duty, মানুহ নাই। মানুহ নাই, গাড়ী লৈ বহি আছো। অ, মানুহ নাই ন? অ, মানুহ নাই। এইটো BJP meeting হে? অ। অ, BJP meeting, মানুহ নাই, এইটো চাওক। খালী। Panjan neli bolo. Panjan, অ। অ। মানুহ নাই ন? মানুহ নাই। অ, অ। অ। Lata BJP kedunji, meeting kedunji gari jo dei ho. Jo. Jo. Ako dolang. Photo tulilo tini jo la BJP atum meeting ta ho monit ave. Pin gari pasang dursi paklang nang pulo ho. Jo, lata lo jo dei, don atum jo BJP. BJP meeting kedunji pusi pu, gari ke nangpathai durlo monit ke jo. Inut ta ave. Dunbang ave dini? Ave, ave, dunbang ave, ta dunbang ave. Panjan lo lake, ho dei, ho, Panjan neli. Lake. La netum arong lo. BJP meeting kedunji aphan monit nangkangthum pu. Gari abang ke alen alen lo. Monit abang ke jo, komat lo jo, don atum jo langthai jo. Jo. Jo, jo, jo. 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 Lasi MDC Pobitro Rongpi arong Panjan along BJP dolang pu abang chematha ri non dei ho, don atum ho. Dak ke sob APHLC, J I Kathar sir aphansi pu ke, non kevangji election ahut ke, netum ke chitupo. Khei longri keraiji aparty APHLC, J I Kathar aphansi netum ke pahaipo jo, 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 komat lo jo, jo. Ho, lahai anta kalang lo jo, ha, lahai. Ave pinlo. Amonit inut ta siri kut ke. Itum biya kam ta do, ya ta do. Mo election nanglelo te netum ke APHLC aphan avelo chiniji ke. APHLC long live.